Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini haino hai kaisa chini je thanai 10 tarigo Roibandi no je Tripura High Court ni je Junior Administrative ni je exam wngkha, bini answer key rwkha, norok naidi website o thangwi, Google o thangwi norok THC Tripura hinwi type khlaikha hwnkhe phainai je chini Tripura High Court ni website, thangwi norok o jaga je bini home page ni je website o jaga o je norok o jaga click khaikha khe phainai, omtwi khe khaikha hwnkhe click khaikha khe phainai, omtwi khe phainai je bini Tripura High Court ni website home nukjak phainai. Hwnkhe norok o jaga o thangwi yang je naidi, notification hinwi omtwi khe nuknai, latest update hinwi nai. Je o latest update hinwi nukgano, o jaga o norok thangwi nainai o jaga o recruitment answer key for the preliminary test for the post of Junior Administrative Assistant January, held on 10 January 2021 hinwi nai je o dino rwmani je answer key ni link obo o jaga o norok click khaidi, o link o click khaikha khe no phainai chini answer key. Answer key bai khe phainai, nainai di, omtwi khe phainai. Je answer key je rwjaknai o jaga o, je o jaga je question rwjak tongmani, o question ni o right answer, hwnkhe o jaga je option rwjak A, B, C, D tongmani right answer hwnkhe o jaga o B rwjak omtwi khe norok je aphuru rwmani norok to question paper ma rwkliya, hwnkhe norok muitu da mankha nai milirwi bwswk rok mano amtwi rok norok chongwi nai mano. Omo hwnkhe answer key naidi chini total bwswk tong question yango last chini 100 ta question last iko. Hwnkha hwnkhe aswkno norok nai naidi saboni bwswk phainani chance ba bwswk jora twi muitu tongkho, muitu kwrwi hwnkhe to saimaliya nwng sinai, hwnkhe aswkno tei se jotono hai hai hambai.